Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato di sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asin kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kada. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon niya itong pong aldaw na ini, mga tugang nin Huwebes. Sa 9 na po sa bulan, mga tugang kan Abril 2026, ang pilis po ng panahon. And siyempre naman po sa mga kababayan po niya ito, mga nagantabay sa sendang mga radio sets, sa mga internet radio, sa Facebook, asin sa YouTube. Good morning mga kapwa ko ng Bilikulano, mga kapwa ko Albayano sa imang kamo sa mundo. Sana po okay kamo. Good morning sa Bats 80 ang Santo Domingo Barangay High School. Nagtitipon-tipon sa ngunyan. Good morning mga kabats. Paano ka ni? Nailila nindo. Taon-taon, mapasya na kita dyan. Good morning po sa Indo ka boss, and nice meeting you. Again, matagal ng mga kasama namin, umuwi atang galing Maynila. Alright, good morning po sa mga kababayan. Sana po okay ka mo sa mga may problema sa buhay. Itawan nyo lang yan. Baka pa natin, seniors. Huwag tayong malungkot at huwag tayong mag-isip ng kung ano-ano. Relax lang. Tapos kaon tayo kay mga medyo, sabi nga ni Kayan, masustansya. Tapos magtaga-exercise para hindi kalawangin yung kaso-kasuan natin. So, duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, good morning kay Jonah Bernal Barcelo. Diyan po mga tugang sa ano yan, sa Bakakay Albay, sa Baklayon. Good morning sa Indo. Good morning sa Gabos na mga kababayan ta na nag-aantabay. Alright. Lado Technical, kasabay po niya to si Kuya Nems Flora, kasubago, kasabay ta si Ronald Baldo. And then siyempre sa DCGB Social Media Department, diyan po dyan si Jerome Nico Martinez no, yung IT, and sa ang OGT natin from Cat College si Jazim Ariola. Sa newsroom, katuwang ta po dyan mga tugang sina Ciara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani mantang sa luwas ang Mega Force Patrol sa Padagos pong pangangalap ng mga istorya para may balangibog sa Banuas mapukaan mga turog sa pansitan. Karon dyan sa 3rd District si Chief Jimmy Nasadita, down man sa 1st District si Pading Jomar Bien, bantang si partner Al Almario sa City Hall.
Yaon si Baby Angel Mostasa sa Regional Center Site in Mandig Depot sa Legazpi Port District. Si Joshua James Bino, Daraga Area. At saka siyempre, si Karen Ala dyan po sa Kapitolyo Provincial. Sa Mobile, mo yung mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Bata. Kami po ka boss, minasaludar mga kababayan, minapabani sa mag-morning. I hope na okay ka mo. Kasi nga ni medyo hard life, malagos mangyarari kitang nakakatiman sa tuwing pangangaipo sa Roaldao. Good morning everyone and welcome. Parang kadanta na po mga istorya at halipot ng iribanan tango niyan ta. Huwebes pa lang, pag alas 11, papasok po yung ating friendship from from DNR para po sa kapalibot ng Atamanon ta program. Every Thursday po yan from 11 to 12. Kaya araan tabay lang po kamo para ma-update kita ka mga program ang pinagigibo kan DNR para mapakatamanan at ito yan pong kapalibutan. And syempre, ang mga corresponding laws and rules para hindi tayo magka-problema kuning kaso man may mabayular kita at least aram ta, ha? Excuses, ignorance of the law, excuses no one, ika nga. Good morning kay Rosa Betis. And si Bert Nasalita, good morning. Good morning po. From Don Sol Sorsogon. Ayos Santa Cruz, Don Sol Sorsogon. Okay, mga kabayan, rangkadanta ng istorya. Ito ang paraloy pa. Uyan na po si Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi. Dahing pagduwa-duwa. Mahal talaga niya. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Nakapunta ka na ba sa mamahaling lugar? Kaso kahapon lang, Saan? Sa gasolina? 105 ang litro. Sa gasolina. Yun ang mamahaling lugar ngayon. Gasolina. 105 ang unleaded. 105 na? Oo. Kaya pa yan, no? Kaya pa. Alright, sige. Yan. Yes, sabi Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, ngunyan Sir Mar, bakasyon, buda mainit pa man ang panahon. Mhm. Pero pag panahon na ng tag-uran, may rekomendasyon si DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsat Aha. sa mga local government units, sabi Sir Mar, na kung masuspindir ning klase, kibuhon ining granular Granular. o kaya kumbaga portion sana Aha. ngaya kung mauran sa ginubatan pero mainit sa malilipot, Aha. ginubatan sana ang suspension bako bilog na probinsya. Sa bagay, araw na ba ka ng pinagigibo? Bako naman Minsan. talagang lagduan ang probinsya ang minadeklarar. May pabayaan ba ka sa mga alkalde? Minsan kaya Sir Mar, ang nangyayari, so mga estudyante na ang naghahagad min suspension, napipressure ang mga taga-gobyerno. Napipressure ang ilang mga LGU. Pero, Kaya- ngunyan baga, pigtutugutan na nga nindang blended learning bako? Aha. O di, apply na sa naarog kanta, paano kaan? Kunyan, Granular. sabi ni Director Gilbert, dapat bakong lagduan. Konsensya na ngayon so apektado, duman sana. Aha. Iyan. Pero supposed to be nga ni baga ko ta, ang dapat na masuspindi nga sa mga principal ko ta. Diyo, kuta na. Diyan baga sa indang circular, principal ko ta, o head teacher ang dapat na mag-inot na mag-suspindir. Correct. Kundi naging practice na naialat sa lokal na gobyerno. Tayo Correct, ang nadadagitan. Napipressure nga na eh. Kaya kang nag-cake ko Sir Marlin press conference so that pero sa naihapot niya to, kanya ko niya ng uso, basta pag mauran, maagahon, dakol nang nagpo-post, Iyo. tigiinggan niya so mayor, so ibang mga LGU personnel na magsuspender ngayon ang klase. Kung maga nagataon ng suwisyon, so estudyante, kanya ko ano talaga ang direktiba ka na Department of Education. Bawang kung to Sir Mar, nakasimbagan ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsat. Alright? Asan si Director? Dapat hindi basta-basta mag-suspend. Kailangan tingnan ang bawat lugar na
tama ba na mag-suspend? Kumbaga sa we empower the school head. Kasi pag nag-suspend ka ng, halimbawa, province-wide, everybody will suspend. Pero dito man lang pala sa ginubatan ang maulan, paano kung sa Tiwi ay maganda ang panahon? So, siguro, ang suspension is granular. Yeah, another way Yes, daw, Mar. we empower the head teachers. Yes. O, di, sino dapat? Aha. Masin na nakakaroon kang sitwasyon kang lugar ng Davao. Tsaka ang nariparo ko sa LGU, bago man sila mag-suspend, bibase sa projection ka Pag-asa. mag-asa. Scientific ang sa indang sistema kan pag-suspend. Bako may itong ura-urada sana. Dahil ba ako nagtutubod na dahil sa kapritsyo kan mga estudyante, minasuspend. Aha. Igwa man bagang nakalagi ka, baganin na duman sa aspir nga yarog kayo ni nga kang pag-asa, arog nga kaya na mangyayari kaya ang si-suspender tango niyan. Kaya yung bagang kontensyon nga sa indang, makuman si itong, dahil nga sa kagustuhan ka mga estudyante, suspended. Ayan. Pero ito, dapat tandaan nito ka mga teachers, ha? Ka mga head teachers sa mga principal. We empower the head teachers to suspend the class. O sindan dapat ngayong mainot bago ang lokal na gobyerno magiraw. Correct. Kundi naging practice na kaya na minaalat-alat man so head teacher. Talagang nag-suspend. Ayan. Ang kadaklang patingali, maski ang head suspendido ang klase, ang head teacher na ako pa sa eskwelahan. Tamari paro. Correct. O, di ba? Mariparo kang gamit. Yan. Okay, sige. Yes, anyway, tabi si Mar, yan ang dagdag na istorya. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang, diyan po doon natong istorya. Hali po dyan sa luwas. Sa pagi po kasuya pong koresponsal sa dyan po sa Regional Center site ay sa DepEd. Si Joshua. Nakatoka. Bueno, si Tiny Kapinig. Ating pong intern from Bicol University nasa linya man. Tiny, good morning, Tiny. Good morning po, Sir Mark. Marahay na aga man po sa tuyang mga paraan tabay. Inasigurado ka Department of Health o DOH Region 5 na sapat ang preparasyon kan ahensya sa posibleng paglangkaw kan presyo kan mga bulong sa Bicol Region dahil sa giyera sa Metro Oriente. Sa entrevista kan DZGB News kay Miss Jelly Rio Osita, Pharmacist 3 DOH Bicol CHD, haloy ng pigbabantayan kan ahensya ang presyo kan mga bulong bago pa ang krisis. Ipiniliwanag kaini na ang mga mekanismo arog kan maximum retail price o MRP, suggested retail price o SRP, as in VAT exempt list, yaon na tangaling masiguro na dai maglangkaw ang presyo kan mga bulong. Sa iraram kan mga polisiya na ini, ang mga butika obligadong magsunod sa itinalaan na presyo. Ang sisay man na magbalaga kaini, pwedeng matauanin penalidad gikan sa Department of Trade Industry o DTI, as in Food and Drug Administration o FDA. Mientras tanto, pigsyerto man kan DOH na sapat ang supply kan bulong sa rehiyon. Sinabi niya na padagos ang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno as in igwaning regular na supply. Sa ibong kaini, idinagdag pa niya na posibleng magkaigwa ng diit na epekto sa presyo ka nagkapirang bulong o rog na itong mga imported hali sa luwas kan nasyon. Ang mga lokal na produksyon na bulong pwede man na maapektuhan dahil sa mga gastos sa transportasyon. Ini ang detalles kan Bereta hali digdi sa luwas. Tayo ni Kapinig, DZGB News. Thank you very much, Tiny. Yan po ang mga doon natin mga impormasyones, mga tugang may kinaraman dyan. Tasarupan sa pigbabantayan ang presyo kang bulong. Pero as of now, dahil pa man po tabing pagitaas. Okay? Happy birthday kay Tio Mario Bernal. Sabi ni Jonah, enjoy your day and welcome to Senior Citizens Club. Welcome to the 20% club, sabi Tukayong Mario Bernal. Yeah. Oy, good morning po rin kay Sir Robert Bernal, ating barkadang teacher dyan po sa sa Bakakay. Okay? And then siyempre duman sa mga kabarangay nato, mga tugang, good morning sa tuya pong mga kababayan na nagparapirila kasubanggi. Grabing sakripisyo kan mga kababayan. Daddy, nangyari, Kuya Nems, pagkahapon, day na nagbabaralik sa mga nagparasada. Diyan sa LQA Terminal, matindi. Bata, day man ang antisiparang kan mga kunyan, kan mga lokal na gobyerno, day man nasundo. Ang nangyari, talagang pirilahan.
So barkada ko nga ni na taga-tourism sa probinsya, nag-post, sarong oras nga, nakasakay man ako. Kang katitindog doon. Yung mo naglos kang alas 5. Makasagay ka alas 6. Tapos na traffic ka pa sa biga. Ano oras ka maabot sa tabako? Yung gugunuman. Ayan, baka, tabi, pwede masikaso natin yan. Ha? So mga, dahil tamabasol garot, talagang matindi. Grabe po ang tama. Kaya sabi kan iba nga ng mga transport group, ha? Ano daw kaya kung kaya man sa nakang gobyerno na ibalik mga tugang, so ano yan? So pag-subsidize ninda sa presyo kan produktong petrolyo. Tanganing universal in application, bako sa na su targeted. Ha? Bako sa na mga tugang su mga sektores na naisip nila na ngaya tatamaan. Pero kung tutusin, gabos pag tinamaan eh. Because pag naghiro ang produktong petrolyo, everybody mga tugang, services, pagkaon, gabos-gabos, minahiro. Apektado eh. So ngunyan, ang sabi ninda, pinakadabest nga kayan, arogon sugilari kang inot kang panahon mga tugang kang gurang na Marcos, may oil price stabilization fund, na the moment na nagitaas duman sa merkado, ang produktong petrolyo sa international market, si subsidized. Ano daw ngaya kon, pwede ngaya na bago ng sistema kang pagtatao ng ayuda? Kaya yung ayuda, madaling yan maubos, Kuya Names. Pero ngayon kung kaya naman sana kang gobyerno, kung may kwartaman sa nasinda, magtagama ng pang-subsidized sa mga gasolina, na kumbaga, kung naglangkaw ngayon duman ginibo ngayang sanggatos na, baka nga pwedeng sa loan ngayon so 40, 60 ang presyo kang krudo. O di ngayon maitaas ang pamasahe, dahil may tayo ang barakalon, ang gabos mga tugang magkikinabang ba kung sarusa na? Ewan natin Pero yan po kaya ang kang enot kaya, pigsubaybayan tayo na Oil Price Stabilization Fund, 5 billion kayo ito ang pigtagama May maray man talagang epekto, kaya lang, siyempre, kung sunod-sunod ngaya, so pag itaas kang presyo kang produktong petrolyo sa international market, nauubos sa pundo. Nauubos sa pundo. Kaya yan dyan po dyan na hiling kan gibuhon ni Presidente Ramos o sa iya pong Philippines 2000. Nakapalaman dyan mga tugang so ipinabakal so Petron, tagay po andaning dakulang pondo kang gobyerno. Pinabakal so Petron, so 40% kang Petron sa Aramco. Thinking mga tugang na sa Saudi Aramco dakula po ito na makakaigwa ng madaling access sa supply nin oil mga tugang so Pilipinas. Kaya lang paglipas kang panahon pinabakal mga tugang kang Saudi Aramco so dakulang shares ninda mga tugang sa San Miguel Corporation. Kaya kaya sinaramon ang nanamahala mga tugang. Pagkatapos, sinundan ba kang sinundan ba kang pagpasar kang oil deregulation law na nagakudan so kamot mga tugang kang gobyerno dahil sila pinimikiram sa pamrisyuhan ang pwede lang gibon makiuron sa mga oil companies kung pwede niyang dahil pag lagdoon, pwede niyang luwayon sana. So ngunyan iguana po nin mga iguana ng mga nagabubusol after how many years? 40 taon na may may nag-isip na ngay amindaran ta na yan, haliun ta na yan, bagoon ta na. Tabako na ngaya bako na ngaya marayan epektos tao. Dakul na anay redidipisilan, di ba? So, dahil po yan sa sunod-sunod, hindi na realize nila yan na may gira. Pero kung rumdum do ka ito pa, dakulong nagkontra ka yan, talagang bako ngaya tama. Sa primero pa sa mga implementasyonis talaga, dito manahiling na may kompetisyon Di ba? Dito manahil may kompetisyon na ang purpose kayo, kaya may oil deregulation para magkaigwa ng kompetisyon, may pipilian sa tao kung sino ang barato. Dahil man po nangyari, talos, pariyo ang presyo. Kang produkto. Di ba? Yun na po yan ngunyan. Diba adlamang mangyari, mga tugang na magkagwira rin ng kontrol ang gobyerno at saka ang pinakamarikan, magtagama talaga ng pondo. Na nganing, day mahiro. Pag yan pati na pakaray mo dahil nahiro ang presyo ng produktong petrolyo
Dahil naiigo ang tao, dahil makakaiguan, dahil magrilang ko ang pagbarkalon, dahil magrilang ko ang pagkaon, dahil malang ko ang petrolyo, dahil malang ko ang inflation, di marirahay lamang ko sa ekonomiya. Di ba? Kundi, iyo po yan, pag-isipan nyo kung saan pwedeng, kung nakatagama kita ng kulang pondo para sa proyektong dahil mas napakinabangan, baka pwedeng dyan, isaray iyan. O tagamanin pondo yan during the funding. Di ba? Kung may makakuhaan, sabi nga kaniba, ano daw ngaya kung suoto ngayang napabakalan sa auction, baka ngaya pwedeng i-subsidize. Ewan natin iiwan natin yan sa mga matitali natin na mga legisladores kung anong pwede nang gibuon dyan. Because everybody is doing their share today. Dahil gabos po talaga na mamatian na. Yun nga lang, ang sistema mo niya, targeted. Kung isa-isa na. So and then late pa ang pag-abot. Harap sa mga parauma, bako man gabos na tawan tulos. So mga driver, ininot sa Manila. Ngunyan pa sila napakinabangan. Grabe na sila pigot po ninda. So iba garo, sabi nga so iba gibo ng kapital sa negosyo. So itinao mga tugang kan sa ali sa AX. Bako man gagamiton sa pero sa mapundo lang din. Logi pa sila. Ang nangyayari sa buhay. Pag naubos ito, tapos na. O paano? Mga kapatid, ako po i-share na. Abangan na po, taod-taod lang after the news break. Ang ating mga kasama, mga friendship from DNR Regional Office number 5 para po sa Kapalibutan ta at Tamanong ta program. Please stand by. Sa ito ka boss, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa